sofa la venezia si un paio nei suo luaina o esamini a fiafi ti fanno un logo e voleva fosse maura e fu in maoele ni a fiafi e i uoma e masani o so si tangata e fu mai tutono nei manu fa aftai le fa no ai no na tai pizza ma anga le leilo na nozo nei a fiafi ya ma poca na mia tinale nei a fiafi tama ya fu ya tu le inga ya te o Yesu le lei che riso amen amen. Amen. Ia e taitono la tuina tuno le manoa I le awhiong whamasino. A wase whamanasi mai tātou, ai lia mataina tātou kukanami le tuna pia, lai tua ia Tina, I Sarah, mai le Living Stone, awe Sarah Rapatsi, ia le tua le tuna pia. Ia le tua le ia pia, o te wai katana mai te tua mamano le si miso, mai ia me tātou mamano te ia pia. Ia Ia o lo mua, Tina I Sarah, ia o te matue I te ngamenga leo I Paola, ia ele. O te whakatai te la mea mua, mai o loa lea pia, o te tula ia tua I to uma, whakatai le tula whapengai me la mahi, ia le ngatai lea orange, ia whakatai te la mea mua, ai tele sa na puai o pai boa o matua o sau le ya so le mo le na ia o noa o na apa ni sai amen ya la ma a fo se me o ya tate fai mo wala ko sa ni sai ma sa yo pai boa to lo mo ni mai ya pa au ma tu fo ya ku ni ya lo ma so sa se na sa ni ya o te whakatai koe I tinama malolo manumalo I aleri tinama titua o tato e kare tia I ngā te lea o sunga I to I ina I te tatonu a oao ia o e ngā te lea o te a kono malo so I fua se uso whai ana sia se mai nei po te whatalo whātu so manumalo ia so ke visu a o Well, mawala invite mai e sunga whakena. Sa o mawhawhawla me te upu mo I tātou I le po. Ai, peona tō sila pia o le po o tina. Ai, se mena tu ina I mea tua I lo loto ai o te le sa whakea. Ona o le tātou mawhamaro o wai atu le mea leo le taulanga. O le whainga taulanga tina I le po. E whataua ina lapa I lo loto le taulanga. E la mauna o tō sila pia. E whainga taulanga tamai tō o lua mai le ama tamala ma le tusi pa ia. Tamai tō o lua e rui hainu a. O le sila ma ai ai le atua o le isi. E le ia sila I ai le atua a. O le ngā lewa au mai e sa wha misi o e tātou le ia pia. O le whainga taulanga. A wako le ai tēle ma le mata mo io mea tātou te whainga. Ai a tātou, whai a tātou taulanga, ma le loto, le whātua ma le ani o le tō. E le pia sila I ai le atua pēle. O le whai a taulanga, ai pēo se mea nara tu ina I lo loto. Ia, awa o le upo le atua o le upo la te, awa o ia I tātou, a le upo le atua I lo whai na tātou tue, savalia le siasu. O le upo le atua na te, whaamaruina oe, o le upo le atua na te whaamamusia I tātou savalina. A reina se upia, reina e reina mo o tine whena I tō ua Maria ma Mareta, whai mai ia le sila Mareta, ua mulo loto I nā mea, a ia lasa Mareta I ni pōsi, a wate pui la te unga, o te fo I lai I whainga tau langa I a tāpai tō rua. Ia whainga te la sila le atua leisi, ai le leisi. Ai oro tau tala le upu I le whianga ngā fō. Whainga I wana le sila
te whainga tāura ngā kai. Ona ele i aisa whātua tua, ele i aifa sea io tonu i atia. Praise the Lord. Peo upuna e kua, o le whātua tua, ma le anu tonu. Peo o te whiwha mahalosi tato inga lea pia. O le whātua tua tato te whai ai mea uma. O le anu tonu o le atua tato te whai ai mea uma. O te tari tonu, ele i moe tina, ele i malo o lo. I tā pena ina le lea soina ia mata o fie, mo oe maa. Praise the Lord. Ai o te whakatau e tua ono o tau tina tō tā pena. Mata mo fie lea uma i lea. Saya le aso na tau pa au mai matu sabu. Ai sabse tina mani ku o maso. O maso lai na mai pai dia ai bolia. O tuma tu tala pe pasifo i maso o tilo. Ai tau tala le manga ia tia o bolia pai mai. That count. That count. If I tau e le tua me ai tita tu bi pai o count. Count. For pay all of a single master come at you and count. If I'm not seen out of that, sini for the holy name. Why for say was this man? I'm telling you, if I'm telling you to praise the Lord. You're there to si apa na patawa sai dia tua oloria manoa ya manoa au te pai ati ya te o kuiali te do ya tatu te pai ai le ma fa fa o tsanga mo fai le tua asa ini mai ina ya hawa tatu tawanga tasi aya ni tawanga le na fai le tua we sa ini mai o fea o nei, ane no moko te tōmi a tātou. E te tōmi a tātou, te uma tātou te whai, o lo i haere a tua mai tātou. Praise the Lord, a whai te le whai sa whiwhiwhinga i loko langa, whiwhiwhi e tau langa na whai e tua. Sai lo wa no te tōna te no kai o le nei mai sa masa te ngara sai ba tau langa ni kai le tu ni mo sa tau o sa ini mai mo oi o sa ini mai mo wa o ni ya o sa to fai le o ma le fa tua sa to fai le o ma le ni tu ni no ni ya fia mai le tua ya sa to fai ia sila mai po sila nei sila ia tau lama amen fa pena po tanto le ia tina li ia le tua ia uma mo se upa sai te la mo ai o se le mo foi lalo ya o yai o so fa na tsaba ba wa le na o na o ya o tsaba na se ba ai ya le ai fai poni ta se me lo ya o tsaba tsaba fa ta tsaba e te tu mo au me sa pa si ni le tu ni sa ya that's amen mo le ha ta sai ni tina fa le tu ya tina on fa so ma to feel ni tu na fia God is good all the time lo wa ngai e fa manu
manu atu ia Iova, o mea mafo i o tonu ia te au, ia whamanuino na soafa pa ia. O le aso le nei, na whaia Iova, tātou te oli ma fia iai. E tula e le ama man wha aloalo, le nei tula fiafi, o te whawhai aloa e atuai le mamalu, o poto le nei pō, whatalofa atu le sunga le sui taitai, le tinai a whalia toni ai lua hakai, awe se pati. Whatalofa atu le sunga pae vangalia ia mafi hakai, awe se pati ni ele tua. Whatalofa atu ko i sunga whawhiangainga ia Lawrence Lole, awe se pati ni ele tua. Ai le ngata ia sunga ia wao whai tua, ti a kono tina, ti a kono tamama le tua. Ai ngata fo ilea o le au mautofi le tula fiafi e whapitoa whatalofa i le au wala au lia o poto mai le tula fiafi e losu mai malo tana mai au waluka le go. Amen. We welcome you all in the name of our Lord Jesus Christ. He's the one that made this night possible for us. Amen. Tō tangtanga i atu le fimo le whamoemoe tina. It reads, Mother's legacy of love and faith. O le whamoemoele nei al maftanga tinai o Tara, Light of Life. O le whaolo la ina lea o le alofa ma le whaatuatua. E au wala tuitina. Ina ia autu pulanga ai, manu bia o le atua. Tono a inga, nuhu ai whapele i kanisia. Amen. Ia o te taitonu la o le amataina po kalamea tinari ni tula fiafi. Ma e tanga ia tula po kalame o whaasolonga le nei. O lea amata luku le introduction na tina. O na saso o lea ma le tawanga ofu. Autonomia ele nei po. So o ma tawanga tāleli. Ia e tawalunga i le taulanga. Ia ma le whainga uo le nei tula fiafi. Ia o le atu loa le MC le nei po, le sunga pa e vangalia, ia mafi tomi ai lua hakai. Kamalia le atua na sisila, kamalia le atua na kamapitina, tofu Yesu, amen. Hallelujah, God is good. All the time, God is great. Every day, ia le atua le nei tula fiafi, le swafa manumalo, Yesu Keriso, Pafei oe tuai le paia man mamalu wa fia le leia fiafi. Hallelujah. Mo mon pafei lo ayatu ia tato wo asiasi le nei po. Pafei lo ayatu foi i le tato famsino. Hallelujah. Ma le pate li ai le atua. Hallelujah. E le fai o fiere puta i dina mai o famsino. Amen. Hallelujah. Patalo fatu foi. Nisi foi la ufa ingaruenga le atua tato mafuta sunga yawao fatua ti akono fatua le paia malmamaru ese wa ofia le leipo. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. Ia le atua e pole ne e fatua motina. Hallelujah. Praise the Lord tina. Praise the Lord and feel for my o le tina whātua, ma le tina alofa. Hallelujah, praise the Lord, tina. Nai te iloa o oe o le ola i tutono o lo ainga. Hallelujah, praise the Lord. Ale aise tina. Ele aise atua i tutono si ainga. Hallelujah, whamai o le tina, whamai o le pae, ma le auli o tina a asa. Amene, ale a asa la o tina. Ele manguia kukongo o lo ainga. Amene. Hallelujah. Ale fa kua etina. Ele kupu ngibele le ko lo ainga. Amen. Ba taina ya tua le ya fiafi. Praise the Lord. Ya fa pe lo ya tua le ya fiafi. Praise the Lord. Ya mo man te na ma te po kala metina. E foi wo o pe kinga. Wa ya foi so ma fai mai ma go. Amen. So a fitu tilata wa le po. Hallelujah. E to asfuta sitina ya wale mafai mama itina. Hallelujah. Praise God. Pendale moro lo filo le skinama. Amen. Mal parte di ai le tua. Tato te fai ave uma. Ya vi ai le tua. Hallelujah. Tina be maua no fai longa pele ai so fai longa. Ia i lona pule o tato loto. Amen. Tina kai
Ya toa vitula ila toa tawale ne ya fiafi. Praise the Lord. Amatalia kwa kalama na mafuta tina. Hallelujah.